bana sağ salim getirdi. Binlerce kere şükürler olsun. Ona doğru yolu göster. Tuğtekin Bey'in bana dökülen kanın hesabını soracağını söz vermişti. Doğrudur, vermiştim. Duydum ki sözünü tutmuşsun. İki cihanda bahtiyar olmasın. Vakti geldiğinde Aya'nın kellesini bu obanın ortasına dikeceğim. Bunu da senin için yapacağım Gökçeada. Börklüğü konuşturacağım ana. İnsanlığımdan çıksam da konuşturacağım. Abdurrahman'la Hamza suçlu mu değil mi öğreneceğim. Ben abime dediydim. İki obanın birlikte kışlaması hiç kolay olmayacak dediydim. Doğru olan da buydu ama ana. Peki ya diyeceğiniz bedel? Ha? Bu kadar kolay harcatamayız yiğitlerimizi Gündoğdu. Ana, Abdurrahman'la Hamza suçlu mu değil mi bilmem. Lakin ben inat etseydim, babamın yadigarı Abdurrahman'ı da Hamza'yı da idam edeceklerdi. İdam! Ne yapaydın? Tuğtekin'le karşı karşıya mı geleydin? Ne yapardık o zaman? Yine yollara düşerdik. Kışla karar dururduk. Kimsenin canı yanmadan sürgün kararı aldırdım. Şunu aklından çıkarma ana. Ne olursa olsun Tuğtekin ve Alper'i kardeşim Ertuğrul için canlarını tehlikeye attılar. Alper'imizin yanlış istihbaratı yüzünden az daha hepimizi kılıçtan geçireceklerdi. Biz iki oba kader birliği ettik. Ne ben abinin ne de sen Tuğtekin'in emrinde değilsin Gündoğdu. Bunu böyle bilesin. Değilim ana, bilirim. Kimseden emir alacak değilim. Ama sen de şunu bilesin. Bundan gayrı doğru bildiğim neyse onu yapacağım. Müsaadenle. Siz gidin yemeğinizi yiyin. Ben içeridekiyle ilgileniyorum. Merak etme. Seni buradan kurtaracağım. Nasıl olacak o iş? Kendi çabanla kaçtığına inanmalılar. Yoksa obada birinin Noyan'a haber uçurduğunu anlarlar. Merak etme kocabaş. Elini çabuk tut. Gündoğdu'yla Tuğtekin'in işkenceden bir an önce kurtar beni. Merak etme. İlk fırsatta çadırın altından kaç. Çadırın arkası kaçmak için müsait. Dikkatli ol. Merak etme sen. Tuğtekin Bey'im ona göz kulak olmamı istedi. Hele dışarı çık kocabaş. Bu adamı ezmeyin. Ezmeden ağzından laf alamazsın.